Hah? Patang. Bang. Terima kasih. Iyo. Oh, Bang. Di lua sakali tu sia parkir, Bang? Hah? Di lua. Ndak ado parkir lah situ? Ndak, ndak, ndak. Ado tempat awak. Ndak. Ndak. Hah? Baiklah. Sagalo Abang di baliak. Hah? Kalau lah, nah, nampak awak agak sinan deh. Di sabalah kanan tu kan? Ndak, sabalah sinan lah. Selamat malam, Mak Sabar. Pasar Ekraf, Sumatera Barat, di Kota Tua Padang. Di lua situ kan, Pak? Di lua situ kan? Ndak, lua sinan lah. Siko, ma buliah siko? Ndak buliah doh. Di lua sinan, yo. Yo. Ado urang siko ndak, Bang? Ndak. Hah? Urang Ndak ado doh. Daerah siko ndak? Ndak ado doh. Sabuik awak ko. Bialah, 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 Bang, bialah, Bang. Hah? Awak ka biliah ko. Bialah, bialah, Bang. Oh, tu salah apa lah? Hah? Jadi yo. Kalau iko, Bang, nang. Hah? Siko. Cuman buliah doh. Kalau banyak Honda tu. Ini buliah ambiak doh. Buliah ambiak doh. Oh, di lua tu lah. Iyo. Bialah dekat di muko J Sumatera sih. Ah, jadi, jadi. Kan ado oto tu. Jadi yo. Cubo aku masuak ka dalam ko. Jadi, jadi. Ya, Bang? Jadi. Patang awak di ma, Bang? Hah? Di biliar. Bara dapek, Tang? Ah, bara nyo agiah, Tang, tu? Nyo agiah 60 nyo. 60? Yo, jadi lah, urang 40, jadi lah, Bang. Kan lumayan lah. Daripado ndak apo, tapi lamo, Bang. Iyo. Tolong, David. Iyo. Bang, kama patang je, jam 2 pulang, Bang. Siko nyimbau dek, Bang. Siko lah buliah ambiak lah. Ah, bialah. Di Sumatera tu lah. Ah, iyo. Jemba lah, Bang. Iyo. Beko apo kan masuak ka dalam, ah? Hah? Abih apo be masuak ka dalam? Iyo, masuak ka dalam, eh. Oke, Bang. Jadi lanjut.